Kapohia ake ko taku kaupapa kōrero e te iwi, e kīia nei, he mea hanga tōku whare e te whakaaro nui, he mea whakaū e te mātauranga. Nā te whakaaro nui, ko te wawata. Nā te wawata, ko te mātauranga. Nā te mātauranga, ko te whai, kia tū, kia oho, kia puāwai. Nō reira, i runga i taku kaupapa kōrero, kāore he tongikura i tua atu i tā Kīngi Tāwhiao, hei wāhi te arakura a Tāwhaki. Inā, māku anō tōku nei whare e hanga, ko ngā pou o roto, he māhoe, he patatē, ko te tāhuhu, he hīnau. Me whakatupu ki te hua o te rengarenga, me whakapakari ki te hua o te kawari. He aha te whakamāoritanga o tēnei tongikura ki te ao? Māku e kī atu. Tōku taha wairua, ko ngā pou o roto. Tōku taha hinengaro, ko te rengarenga whakatupu. Tōku taha tinana, ko te kawariki whakapakari. Tōku taha whānau, ko te tāhuhu o te whare. Ko te whenua, tōku mana Māori motuhake, tōku ahi kāroa, tōku tūrangawaewae. E te iwi, kei a tātou katoa o tātou ake whare tapawhā, hei tiaki i tōu ake oranga. Ā-roto, ā-waho anō hoki. Engari, he pēwhea tētahi whare e kīa nei he tapawhā te hanga? Tētahi whare kāore e kite ā-tinana nei, he tiaki i ahau. He whare pora rānei? He whare makatea rānei? He whare kōroi rānei? Koia, koia, he whare wairua. Nō reira, he aha ngā āhuatanga o te taha wairua? Māku he kī atu. Ko ōu whakapono, ko ōu ahurea, ko ōu mātāpono, ko āu tikanga. Hei whakatauira i te hiranga o te taha wairua, he aha tātou e karakia ai ia ata ki te kura? Ki te kore tātou e whakapono ki te taha wairua, he maumau tāima aua kupu kāmehameha. E whakaae mai koutou ki tāku e whakapae nei? Āe, ki te whakaae mai koutou. Nā reira, tīkina anōtia ko taku kaupapa kōrero e kī ana, he mea hanga tōku whare e te whakaaro nui, he mea hanga hoki tōku whare e te taha wairua. Ka tahuri ki te taha o te whānau. He mea manaaki tangata, he mea aroha ki te tangata, he mea whakahōha i te tangata. E tū pakari ai te tangata ki te ao, ki tōna tuara, tōna whānau. Ko ōku mātua, te whakatinanatanga o te manaakitanga. Ka tunu kai, ka hari haere, ka whakakoroa i ahau ki te aroha. Heoi anō, ko ōku tuakana teina, te whakatinanatanga o te hōhā. Ka whawhai, ka amuamu, ka tangi mō ngā mea katoa. E tū pakari nei ahau ki te papa kōrero i tēnei rā, e mōhio pū ana tōku tuara, tōku whānau. Tō mua ko te taha wairua, tō muri ko te taha tinana. Ki te kore he tinana, ka kore he oranga. Ko ngā mahi haka a Tāne Rore me Hine Rēhia te oranga o tōku tinana. E āhei ana au ki te whakaū i ngā mahi i mahia e ō tātou tūpuna, te whio o te poi, te wiri o ngā ringa, te ihi o te haka, me ngā mata o te kanohi. Ko ngā mahi hākinakina, te oranga o tōku tinana. Ko ngā hākinakina, he āhuatanga e taea ana e au te whakatairanga i ngā pūkenga katoa o te tinana. E eke ai te kōrero kua hurihia e au, ko Hine tū, Hine ora, Hine noho, Hine mate. Nō reira, ko te taha hinengaro tāku e kapo ake nei, kia waha i te tongikura tarapīpipi. Kapohia te tuhirau ki te rēhuiringa. I mata ki te hia o tātou tūpuna. He mana tō te tuhirau, tō te mātauranga, te hinengaro, te whare, o te mātauranga tangata. Mātauranga, kei ngā wāhi katoa, kei roto i ngā kura rawa atu. He aha te tino pūtake o te kura? Kia kapo mātauranga mai ngā akoranga a ngā kaiako. Kia pāhi koe i tētahi whakamātautau, me whai koe i ngā mātauranga o tērā marau. Nō reira, ki te kore tōku whare e whai taha hinengaro, e kore rawa tōku whare e whakaū i te mātauranga tangata. He mea hanga tōku whare e te whakaaro nui, he mea whakaū e te mātauranga. Ko Ranginui ki runga, Ko Papatuanuku ki raro. He whenua taurikura, he kāinga tūrangawaewae. Ko te aka matua hei here i ngā taha katoa o tōku whare, ko te whenua. E ora ai te iwi, e ora ai te hapū, e ora ai te whānau. Koia, ko te taura here o te tangata, ki ōna whenua, ki ōna taketake. Ko Papatūānuku e takoto nei, te tūāpapa, e tū ai he whare ki te ao mārama. Ki te kore te tangata e whakaaro nui ki tōna whare ake, e kore rawa ia e whakaū i te mātauranga. E whakapono ana au, ko tōu ake whare te timatanga o ngā mea katoa. Ahakoa ngā whiu, ahakoa ngā wero o te wā, e kore te whare whakairo i ropiropihia ki te whakaaro nui. E kore e ngahoro. Waihoki, me pēwhea e mau whakauenuku te mātauranga te whare ngahoro? He kai tērā nā te ahi. Ko tāku e whakahau nei, kia mau tūturu te mātauranga ki te whare whakairo, ki tōku anō whare tapawhā i whakatauratia e ōku tūpuna. Nō reira, kia hokia ki taku kaupapa e kī nei, he mea hanga tōku whare e te whakaaro nui, he mea whakaū e te mātauranga. E wero nei ahau i a tātou, he mea hanga tōu whare e te aha? He mea whakaū tōu whare e te aha? Mā wai kē atu aua wero e whakaea? Mā te tangata. Mā te tangata tonu tōna ake whare hei hanga, hei tiaki, hei poipoi ki ngā uara me ngā mātāpono tōtika e tū pakari ai he whare ki te ao mārama. Hoki ake ki te tongikura a Kīngi Tāwhiao i whakapuakina i te taumata o taku tū. Māku anō tōku nei whare e hanga. Ko ngā pou o roto, he māhoi, he patatē, ko te tāhuhu, he hīnau. Me whakatupu ki te hua o te rengarenga, me whakapakari ki te hua o te kawariki. Huri noa i tēnei whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou.